ДӀахаийта лаьа суна, вай дикачу хьоле хӀинца дӀадевлла ца хилар, Делах кхоьруш болу дика нах вайна юкъахь хӀинца болуш хилар. 20 шо кхаьчча кӀантах лаьцна ду вай хӀинца шуна дуьйцур долу дийцар. Маьждигехь молла кхойкхуш вара иза, Къуръан дагахь Ӏамош вара иза. Нахана юкъахь чӀогӀа гӀиллакхе дика кӀант ван, дика цӀе йоккхуш вара иза. Юьхь тӀехь даим велар, къежар долуш вара иза. АллахӀа шена хаза кхоллам белла вара иза. Цхьана пӀераскан буса шен деда, денана долчу улле юрта хьошалла ваха лиира цунна. Цига хьошалгӀа а вахана, цу юртахь иштта цхьацца дин дӀакхайкхош, нахана пайде дерг довзуьйтуш болу нах царна ара а ваьлла, цига дӀакхаьччу хенахь, иштта суьйре хилла, нах дине кхойкхуш, нахана хьехам беш, пайде дерг довзуьйтуш, иштта цаьрца и болх бина, суьйрина, шен деда, денана долчу чу веара иза. Иштта цаьрца Ӏаш, дӀадуьйш хан тӀекхаьччу хенахь буса. Цуьнан дедас, денанас элира: «Тхан хьоменаг, кху чохь хьо дӀавуьжа вуьтур вац, бераш чӀогӀа гӀовгӀа йийр ю хьуна, иштта дехьа чу гӀой, оцу чу дӀавижахьара», аьлла, цхьа чоь билгалйира цуьнан. Цул тӀаьхьа шен билгалйина чоьна чу а вахана, дӀавижа меттавелира иза. Буса дӀавуьжуш, доьшуш долу доӀанаш а деш, шен дӀавижа меттаваьлла а волуш, иштта наб кхеттий, кхетамца иштта оцу хьолехь вара иза. Амма цуьнан деда а, денана а долчу кертахь болх беш цхьа жима йоӀ яра, цара шайна гӀуллакх дан лаьцна. ЧӀогӀа хаза кеп лош яра иза, хенан жимо яра иза. Оцу кӀанта дуьйцу, цу ханна ша дӀавижина меттаваьлла а волуш, цхьа неӀ меттахьаеш санна хетара шена. Делахь хӀара хеташ хир ду-кх шена бохуш Ӏаша, иштта цхьа наб кхеттий, кхетамца ша волуш, шена уллехь дӀадижина цхьа адам долуш санна хийтира шена. Ша иштта бӀаьргаш дӀабелча, шена цкъа а шо цу барт йоккхуш хааделира шена. Цул тӀаьхьа цецваьлла хьалаиккхира ша. Шен ши куьг юьхь туьйра ша: «Я АллахӀ, везан Дела, ахь къинхетам ца бахь, хӀинца дакъаза волуш ву хьуна со», аьлла. Цул тӀаьхьа шен ара волуш тӀеюхуш йолу бедарш тӀе а оьхуш, сихонца маьждиг чу вахара иза. Цу хьолах кхеравелла. Цул тӀаьхьа Ӏуьйра хан хиллалц цу маьждиг чохь воьлхуш, Деле доӀанаш деш, гечдар доьхуш Ӏийра иза. Вай лелахь, тахана дукхахболу нах иштта хьал тӀехӀоттаелча, боьлуш Ӏа хьуна, амма иза Делах кхоьруш воьлхуш вара. Цхьа де догӀур ду-кх, баккхий беш и белхаш буьйцуш, боьлуш болчеран белар дохко буьйлуш, белхаре доьрзуш. Ойла е, хӀай Делан лай, хьуна а, суна а иштта хьал тӀехӀоттаелча, вайшинна хьал муха хир дара техьа? Буьйса юкъал тӀехъяьлла ю хьуна, неӀарш дӀакъевлина ю хьуна, АллахӀ вац цхьаллиг цхьана дегӀан гуш дац хьуна. Вийр варий ахь и АллахӀ Дела, тӀехьоьжучарах, хьо гучарах атта хетарг? Ларлур варий хьо и къонах санна? Ойла е, хӀай Делан лай. Цул тӀаьхьа Ӏуьйра хан хилча, цуьнан неноша дийцина ду суна хӀара дийцар. Соьга хӀара цхьаьнгге ма дийца аьллера хӀара. ВаллахӀи, хӀара ас шуна дуьйцуш ма дац, зина деш верг цу юхавалар дог дохуш бен, и зина дан ойла ерг цу ойланах юхаваларе дог дохуш бен. Делах кхоьруш болу нах вайна юкъахь хӀинца болуш бу шуна, вочух ларлуш болу нах вайна юкъахь хӀинца болуш бу шуна. Зинах гӀо болх хилар, и сийсаз болх хилар, Къуръан чохь суратул Юсуф деш, цу чохь билгалдеш ма ду, зина дан гӀоьртина хир йолу Юсупца и зуда мел сийсаз хилла, цу зинах ларло Юсуп-пайхамар АллахӀ Дала мел сийлахь вина халкъана юккъахь. АллахӀ Дала къематдийнахь шен ӀиндагӀахь бийр болчарах цхьаъ ма ву зинах ларлуш верг. АллахӀо царах дойла вай. Иштта дика масалш вайна юкъахь дуккха а долуш ду шуна.